Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 29 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surkí. Japanor Bangladecor boithók, Rohingyare wafes dibor. Mog bagir dháiyor laráit toiyari, aikká hudé cóp ruré loibor. Saudi Arabor Al Nassror bol kéloiyar Ronaldo neeli zaibor toiyari. Bangladecor búthor elan, UN or modot. UN Human Rights Council ot toiyari Bormar Rohingyar mabala mocora. NUG toiyari Bormar decóitta ókkolore military hótom goríbar modot. Malaysia toiyari Bormar mabala hól goríbar military re aros. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor Nippon Foundation or zimmadar Mister Sasakawa Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé de ibát Bangladecor hókumotor toittar Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocora goijjé de ibár modde Myanmar Arkan State ottún zulum hái Bangladecor modde 12 lakor uore foijjonto toitta duk fadde éndilla Rohingya ókkolore nizor decót wafes donor modde Japanor hókumot edde Nippon Foundation or zimmadar loiyóna mili ham gorí zaibolla buli Doctor Muhammad Yunus or torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore ek bosóror modde héndilla 30,000 uore foijjonto bacca ókkol ói aiyér, din bodin manúic ókkol barí zargói. E Rohingya ókkololla honókkan zaibolla rasta yó nái de híyanor fúañtiyóna muúmikká toratori miliyóna hól gorí Bormar modde wafes dibolla buli Japanor torfóttuno muúmikká mili hól gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó Bangladecor Foreign Ministry de héndilla Bangladecor toitta Prime Minister or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna Rohingyar uore hámica modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Japan report. Myanmar Arkan State or bútottin Mog bagir dhái hátiyar dóijje de hítarar torfóttun Arkan State Sittwe de cópru hoóde cóor yíanore kobza gorí loibolla buli tará becá-becí kucíc gorí aiyé de hálot loiyóna. Héndilla Einau Mahamai buli hoi nam diyé de hátiyar dóijje de dhái MNDDA, TNLA de zibá e Mog bagir dhái miliyóna híbar fúañti héndilla NUG r PDF odde cámil gorí muúmikká Sittwe de cópru hoóde cóor yíanore hom thaimor bútore kobza gorí loibolla toiyarit larái becá-becí gorí aiyé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Sittwe aikká fot asé de Rohingya de, Rakhine de, oinno koum ókkol hána fina loi, dargóa loi bicí duk fadde hálot loiyóna. Héndilla military council ókkolor torfóttun hoila de gas ókkol kini loiyóna hána fina randá bara gorí hár héçe bútottin Rohingya ókkol bicí duk far buliyó Sittwer bútottin Arkan Times media modde report goijjé de híyanor fúañtiyóna. Arkan State or hálot becá-becí hóraf ói aiyé de híyanor fúañtiyóna. Einau Mahamai miliyóna cópru de aikká fore hom thaimor bútore kobza goríbolla larái becá-becí soler buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Kingdom Saudi Arabor Al Nassr Football Club or modde bol kélail de zibá Portuguese 40 bosór óiye de fura duniyar modde sobsete bol kélar modde mochúr zibáre CR7 Cristiano Ronaldo buli hoi nam dil ar híbar namore fottí zone lo. Ehónor thaimor modde Saudi Arabor Al Nassr Football Club modde bol kélaibolla razi robbottar sáñte habosonna goijjíl de dil íba hótom óigiyoi de híyanor fúañtina muúmikká Al Nassr Football Club ottún híba neeli zaiboi ar nokélaibo de híyan híbar account report motafek zana giyé. Muúmikká íba oinno forikor modde bol kélaibolla toiyarit lodde híyano zana giyé. Ronaldo hóde íba endilla manúic zibáye hala ranga dórmo zat forok nogorí beggúnore ekí nozor loiyóna héndilla Folostin, Rohingya, Syria, héndilla becá-becí duk fade manúic ókkolore modot gorí aitó ar híba Muslim noóileyo híbar kessú Muslimor adot loiyóna fúan de híyanor fúañtina muúmikká híballa hamottún leeli zargói de híyanor uore Al Nassrolla ekkán bicí perecan edde afsús lage buliyó hoiyé. Yián óiye de Al Jazeera report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore 2025 Disemboror modé decór razar Prime Minister bút di faribólla toiyari loibólla buli BNP, Bangladesh Nationalist Partyr zimmadar furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar partyr fua Mister Tarek Rahmanor torfóttun decóittare dorhás goijjé. Bangladecór toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun decór razar bút goríbo de íbar modé cántir tore bút goríbolla buli tinnó partiye modot gorí zaibo de. Ér bútore ERD, Economic Relation Division, héndilla areggúa EC, Bangladesh Election Commission de areggúa UNDP, United Nations Development Programor daittor hottún blood system loiyena mumikka modot gorí zaibo de. Híyanor fúañti Bangladecór bútore honó perecani nuaiyé de héndilla torika loi decóitta ókkole azadi tore bút di faribólla buli BNP de héndilla UN torfóttun modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhakar report. UN Human Rights Councilor zimmadar Mister Volker Turkor torfóttun aiyédde Junor 1 tarikor modé Bormar de Rohingyar mamolar uore mocora gorí zaibo de íbar modé Myanmaror military kanunor modé héndilla decóitta ókkolore mari félaiye de hodún manúic kotole amor de zulum goijjé de héndilla UNHCR torfóttun Rohingya de Bormar decóittar report ókkol UN Human Rights Councilor modé zanaibo de híyanor fúañti Bormar military ye decóitta ókkolore matár modé guli dóri hókumot gorí zulum gorí aiyé de héntu basa loiyena democracy de cántir tore soli fare de héndilla decóitta manúcor uore kanun boni aibólla buli UN Human Rights Councilor Chief Director torfóttun Geneva modé boithókot mocora gorí Bormar de Rohingyar uore sóiyi bisar re faibólla de military ye zulum ókkol gorédde híinoré action loi faribólla de hodún military ye decóitta manúic mari félaiye híyan UN Human Rights Councilor modé dorhásor sáñte pec goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de UN report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi r hókumotor de héndilla NUG r torfóttun hotá hoiya zimmadar Maung Ko Naing or torfóttun mumikka Bormar bútore military kanunore akéri hótom gorí zaibolla buli fura Bormar decóitta ókkolore hátiyar dóri de PDF ókkolore decóitta ókkolottún bol dibálla de modot goríbálla de ze honó torika loi PDF or dhai ókkolore de military hélaf hátiyar dóri dhai hítarare modot goríbálla buli dorhás goijjé de híyanor fúañti hom thaimor bútore fura Borma agagura larái gorí hótom gorí military re céc gorí decóitta ókkolore azadi de democracy de federal democracy boni aibólla buli NUG r PDF or hókumotor daittor hottún decóittar hañsé aros goijjé de híyanor fúañti beggúnore laráir modé cámil óibolla yó dorhás goijjé de híyanor fúañti mumikka hom thaimor bútore military céc ói zaibo de héndilla rastat foóñsai buli yó NUG r torfóttun decóittar hañsé aros goijjé de híyan zana giyé. Héndilla ILO, International Labour Organization or daittor hottún 30-3 article estemal gorí military re sáza dibálla de military ye decóittar uore zulum gorédde híinoré bon goríbolla buli decóitta ókkole yó hórtalor sáñte aziya ILO r hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de NUG report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla Bormar military ye decóittar uore kún hórabe zulum ókkol gorédde híinoré zoldi bon goríbolla de mumikka larái tíya gorái zaibolla buli ASEAN decór dhai miliyena Bormar military r hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti Bormar bútore zoldi democracy de cánti boni aibólla buli Bormar decóittar fúañti modot gorí zaibolla de héndilla fura ASEAN dece miliyena statement or modé kanuni elan goijjé de híyanor fúañti military zulumor zoriya decóitta ókkolottún hána fina de héndilla plane loi hámla gorónor zoriya luksán ókkol ói aiyé de híyanor fúañti héndilla NUG r hókumotor torfóttu yó búsalor zoriya luksán óiye de héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibolla de military fúañti taalukot gorédde híyanor fúañti NUG r fúañti yó taalukot gorí zaibolla buli NUG ye dorhás goijjé. Malaysiar torfottún de ASEAN dece miliyena militariye zulum gorédde hínore bon goríbolla de decóttar bútore asé de dái beggín loi mili cántir torof mamalare hól goríbolla de ASEANor fañssán corotor uore miliyena Bormar mamalare zoldi Malaysiaye kucíc gorí zaibo de éçe bútore Rohingyar mamalare hól goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Arakan Times torfottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, beggúnore tehé dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.